Monaco épée 2018, cœur à l'arrêt. La chaleur s'abattait comme un drap de velours mouillé. L'asphalte miroitait les façades s'écaillaient en éclats d'or. L'air portait le parfum d'orgueil qu'on appelle fête, comme brûlé, sel et champagne évaporés. Tels des fauves d'acier, les moteurs surgissaient, hurlaient, s'effaçaient, griffant le ciel de poussière et de fureur. Dans le carré VIP, Garance suivait la course. Elle se souvenait que ses parents lui avaient donné ce prénom parce que la meilleure amie de sa mère lui avait apporté un bouquet de Garance à la maternité. Elle se disait qu'elle serait heureuse de recevoir des hortensias si elle-même donnait un jour naissance à une fille. Les privilégiés avaient déserté leur enclos pour rejoindre des fêtes parallèles, plus brillantes, plus bruyantes encore. Elle restait seule, peau moite, une bière tiédie entre les doigts. Travailler ici, c'était observer la joie des autres, sans y avoir été conviée. En contrepas, Jérémie arpentait les gradins, gilet orange, oreillettes grésillantes. Il surveillait la foule sans conviction, le regard à la fois absent et précis. Son pas traînait, non par fatigue, mais par économie de désir, avec cette lenteur de ceux qui n'attendent plus grand-chose, juste un signe, un écho, une grimace qui s'attarde. Dans la lumière de fin d'après-midi, il aperçut Garance immobile au milieu du vide. Il s'approcha, tenta un sourire, déclara qu'il fallait quitter la zone, la fermeture imminente. Garance leva les yeux, lasse de préciser qu'elle travaillait aussi avant même de prononcer les mots. Jérémie savait. Il ne souhaitait que discuter avec elle. Elle rit, pas fort, mais assez pour que quelque chose s'imprégnât dans l'air, peut-être un goût d'eau claire. Ils échangèrent des banalités sur la course, sur la foule, sur leur job, des phrases vides, et pourtant si chargées déjà de connivence. Depuis quand n'avait-elle pas parlé à un garçon avec une telle aisance ? Elle n'avait plus fréquenté personne depuis sa dernière relation, même amicalement. Son ex lui avait tant de fois répété qu'elle n'était pas à la hauteur. Elle avait cru l'aimer. Elle avait cru qu'aimer, c'était grimper, lutter, mériter. Elle avait couru vers lui sans cesse et sans cesse. Il lui avait reproché d'être trop lente, trop en retard. Jérémie remarqua que Garance tenait son téléphone comme un oiseau inanimé. Il lui tendit une batterie portable, un peu cabossée, presque tiède encore de ses paumes. Un geste simple, dérisoire, mais qui ressembla à un passage de relais invisible, un peu d'énergie contre un battement de cœur. Ils s'échangèrent leurs numéros. Ils marchèrent ensemble à travers les allées vides. Le vent soulevait des papiers, les faisait danser, tels des âmes s'effleurant sans oser se toucher. Le monde sembla moins bruyant, moins dur. Elle devait rentrer dîner. Un au revoir sobre, sans penser, mais peut-être empreint d'un espoir flou. Plus tard, chez elle, Garance retrouva la batterie dans son sac. Une minuscule diode bleue pulsait encore. Battement régulier, persistant, obstiné. Et il y avait aussi quelque chose de régulier, persistant, obstiné dans son cœur. Elle la contempla longtemps, cette diode, comme si cet éclat lui soufflait que quelque chose restait à vivre. Elle l'appela. Elle ressortit ce soir et lui. Ils se retrouvèrent près du port. Les festivités atteignaient leur paroxysme. La mer renvoyait la lumière des yachts. Les bars jetaient leur lueur dans les étoiles. Les vaguelettes scintillaient dans une ivresse presque douce. Appuyés contre une rambarde, dans cette posture tranquille de ceux qui ne s'excusent plus d'exister, Jérémie la regarda aérie. Garance soutint ses yeux à la fois apaisants et profonds, et son âme de sentir qu'avec ces yeux-là, elle n'aurait jamais rien à prouver. En ces quelques secondes d'absence, l'évidence s'imposa. Elle comprit que certains regards ne demandent rien, qu'ils accueillent et qu'ils reposent, et que c'était peut-être cela la beauté. Trouver un regard dans lequel on descend sans tomber. Jérémie ne la jugeait pas, ne la jaugeait pas. Il la voyait et c'était tout ce qui comptait.
Ils restèrent longtemps à parler, sans chercher de chute ni d'avenir, à se taire aussi. Leur seule présence suffisait. Ils se fondirent dans la rumeur tiède du port en effervescence. Les bateaux frémissaient, la houle s'étirait. Le monde continuait son rallye fou. Mais entre Garance et Jérémie, tout s'était ralenti, suspendu. L'amour parfois ne s'annonce pas. Il se dépose, comme la poussière après la course. Ils posent leurs baisers